Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte React.js'te akordeon komponenti yapacağız. Bu komponent tamamıyla props'larla yönetilmiş olacak ve dilersek bu komponenti istediğimiz yerde kullanabileceğiz aslında. Hazırsak başlayalım o zaman. Evet. Hemen ben Vite ile projemi kurmak istiyorum. Evet, projemiz kuruldu ve ben bunu hemen SAS'ı yüklemek istiyorum. Evet, SAS da kuruldu arkadaşlar. Şimdi projemizi bir ayağa kaldıralım. Harika, projemiz de ayağa kalktı. Şimdi biz bu akordeon komponentini App.js içerisinde kullanacağız arkadaşlar. Burada istemediğimiz yani kullanılmayan şu div elementlerini silebiliriz. Burada hemen ben şöyle bir akordeon diye komponentimi yazmak istiyorum. Ardından state kullanmayacağım. Şuraya da hemen şu components altına bir akordeon.csx oluşturdum. Ve akordeon.sas dedim arkadaşlar. Şimdi App.js içerisinde hemen şurada şöyle oluşturdum. Bakalım komponentimiz gelecek mi? Hemen import ediyorum. Harika, komponentimiz de geldi. Şimdi burada yapmamız gereken şu var arkadaşlar. Şimdi ben bu akordiyonu dışarıdan kontrol edeceğim ya. Benim bu akordeon için ilk önce bir aslında dataya ihtiyacım var. Ben bunu burada statik data da tanımlayabilirim. Fakat onun yerine hem yüz efekti kullanarak bir istek atalım. JSON placeholder API'sine. Ben oradan gelecek olan değerle aslında akordeon komponentini doldurmaya başlayacağım. Hemen şöyle bir yüz efekt yazalım. Şöyle snippet'tan yararlanalım. Evet, burada kullanacağımız fetch diyorum. Bunun içerisine https/ bakalım bizim için bu placeholder'dan çekebilecek miyiz? Şurayı da kapatayım. Hemen şöyle bir logo açtım. Konsoluma geldim. Ne dedi? Yeniledim. Gördüğümüz gibi bana datalar geldi. Harika bir şekilde. Evet, şimdi ben bir state oluşturmak istiyorum hemen. Const data dedim. New state'e boş değer olarak bir array olduğunu söylüyorum. Ve artık bana konsola değil de gel burada set datanın içerisine datayı pushla dedim aslında. Evet, şimdi datamızı da oluşturduk. Şimdi biraz da akordeon komponentimize bakalım. Neler kullanacağız orada. Hemen şu kısmı da kapattım. Akordeon komponentimize geldik. Burada kullanacağımız, şimdi bir akordeon olarak düşündüğümüzde bunu liste şeklinde düşünebiliriz. O yüzden burada ben direkt dışarıdan gelecek olan değeri li elementleri içerisine yazdırmak istiyorum. Ve buna bir class name vereceğim. Bunun class'ı da backtick'lerle vereceğim arkadaşlar. Çünkü burada hem aktif olduğunda bir animasyon da eklemek istiyorum ben buna. Hemen şöyle geldim. Buna normal akordeon diyorum ve ardından aktif varsa gel burada aktif class'ını ekle. Eğer yoksa da boş bir string. Şimdi li elementine, şimdi buradan gelecek olan tabi değerleri de alalım. Aktif geleceğini söyleyelim. Şimdilik li altında bir div oluşturuyorum. Bu div de aslında bizim akordeonumuzu göstereceğimiz yer diyebilirim. Hemen şöyle akordeon item dedim buna da. Span da gelsin burada akordeon item title alacak. Buraya title diyebilirim. Arrow ikon bulup geliyorum arkadaşlar. Evet, ikonu buldum, geldim. Bu ikonu merak etmeyin, ben projeyi zaten açıklama kısmında paylaşıyorum. Siz de alıp oradan kullanabilirsiniz. Import dedim. Arrow from assets altından arrow.svg'yi bana getir dedim aslında. Ve burada source tarafına da arrow'u veriyorum arkadaşlar. Evet, bu div altına da hemen şöyle bir class name
Accordion item content dedim arkadaşlar. Bunun içerisine de yine bir span koyuyorum. Ve class name'i de accordion item content title. Hatta text olsun bu da. Şurada da text yazsın. Evet. Şimdi dışarıdan gelecek olan değerleri hesaplayıp buna artık props'ta geçebiliriz. Şöyle bakalım hemen. Data dedik. Datayı evet şimdi buradan aslında burada birden çok datamız olacağı için burayı bir aslında maplememiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle data.map dedim. Item ve index alacağım buradan. Ve bunun içerisinde de artık accordion komponentine datalarımı yollayabilirim. Tabi bu arada gördüğünüz gibi baya böyle bir data geliyor. Ben bu datayı slice edeceğim arkadaşlar. 0 ile 10. Yani 0. indeksten 10. indekse kadar bana versin. Tekrardan yeniledim. Akordiyona gönderecek olacağım props'lar arkadaşlar. Hemen şöyle bir on toggle yollayacağım ben buradan. On toggle ne yapacak? Gelecek. Aslında seçtiğim div'e bir animasyon eklemek için bir aktif class'ı ekleyeceğim aslında. Hem kapatıp hem açmasında arkadaşlar. Hemen şöyle handle toggle dedim. Ve buradan zaten item'ın id'sini yollayacağım direkt. Hemen şurada da toggle'ımızı oluşturalım. Const handle toggle dedim. Buradan da bana id geleceğini söylüyorum. Aslında burada bir state oluşturmamız gerekiyor. Yani aslında o div'e tıklanıldı mı onu öğrenmemiz lazım. Hemen şöyle bir clicked diye bir state oluşturdum. Set clicked dedim. Ve use state'ine bunun indeksi olarak veriyorum arkadaşlar. Aslında 0. Şimdi ben buradan item id yolladığımda diyorum ki burada eğer ki clicked eşitse id'ye burada return et neyi? Geriye set clicked'a 0 indeksini yolla. Onun dışında eğer ki bu if'e girmezse gel burada set clicked'a normal id'yi yolla aslında. Evet. Handle toggle bu kadardı. Onun dışında hemen aşağı geliyorum ve burada aktivi yollayacağım arkadaşlar. Buradaki aktif de zaten bizim yani tıklanan değerle item'ın içindeki id eşitse bu da zaten aktif olanı verecek bize. Onun dışında key atmamız lazım. Bir key atalım ki problem çıkmasın. Index dedim buna direkt. Title olarak da aslında şu response'tan ne göndereceğimize bakalım. Evet. Burada ne alıyormuş? Name ve body oluyormuş. Okey. Name ve body yollayacağım ben aslında. Şimdi title olarak şöyle item'ın içindeki name diyebilirim. Text olarak da item'ın içindeki body diyeceğim. Evet. Şimdi akordeon komponentine gönderecek olacağımız değerler bu kadardı arkadaşlar. Akordeon içerisine geldiğimizde de burada hepsini tek tek alalım istiyorum. Title, text ve on toggle'ı alacağız. Evet. On toggle da geldi galiba. Onun dışında nerede? Evet, aktivi zaten yazmışım. Çok pardon. Şimdi şöyle bir bakalım. Hemen title yerine gelelim. Buradan dışarıdan gelecek olan title'ı yazdıralım. Text tarafına da text'i yazdıralım. Şimdi burada biz image arrow kullanıyoruz arkadaşlar. Bu image olarak da tabi buna CSS vermemiz lazım. Bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Hemen şu kısımdan bir CSS de yazalım. Şu ekran görüntüsü. Accordion için maksimum width değerini ben 60 yüzde belirleyeceğim. Ve border radius olarak da border radius 8 piksel vereceğim. Da 10 piksel vereceğim. Bunun içerisinde hem aktif class olacak hem de bir nevi item'ı da yazmış olacağız. Burada padding vereceğim buradan 0-12 piksel. Biraz daha düzeldi diyebilirim. Item için şöyle yapabilirim. Display flex diyeceğim arkadaşlar. Justify content center. Align items. Center diyeceğim.
Şöyle bir toparlansın istiyorum onlar. SVG bir de rotate olarak kullanacağız. Hemen şöyle transform dedim. Rotate 0 dek ve ardından translation olarak da transforma 0.3 saniye diyeceğim. Ve ardından hover olunca da bana bir güzel bir efekt versin. Color gri versin mesela. Bir de item'ın tabii ki de content'ini yazacağız. Height olarak buna 0 vereceğim. Display flex diyorum. Align item center diyorum. Padding olarak da 0'a 16 piksel vereceğim. App CSS üzerinden de hemen şöyle şunu Sass'a çevirdim. Buradakilerin hiçbirine ihtiyacım yok arkadaşlar. Burada sadece genel anlamda bir UL için ne yapabiliriz? Bunu none diyeceğim. Display flex, just content center, align item center ve flex direction olarak da column vereceğim. Tabi burada UL'yi de kullanmamız gerekiyor. FCSX'te div altında değil de bunu bir UL altında yapmamızı istiyorum. UL olursa bizim için daha iyi olur. Çünkü sonuçta bir liste bu. Evet. Gördüğümüz gibi harika bir şekilde geldi. Ve sanırım şu CSS'de bir problem var. Tekrardan bakalım ona. Item tarafında şurayı space between yapacaktık. Ve flex direction'ı da bunun column olacak. Row olacak. Hemen şöyle. Bir de aktiflerine bakalım mı? Öncesinde şu çalışıyor mu bakalım ya arkadaşlar. Konsola geldim. Bir problem yok. Ve içerisindeki değerlere şöyle bir overflow visible yapalım. Şimdi biz buna aktif klası verdiğimiz için şu anda bu overflow olarak hidden alıyor. Visible yapsak. Evet, gördüğümüz gibi içerikleri de gelmiş. Hemen şöyle hidden'a çevirdim ve aktif klasına geliyorum artık. Aktifde ne yapacak arkadaşlar? Accordion item'ı aktif olduğu zaman şöyle bir renk verelim buna. Bakalım aktif oldu mu? Yani şu anda hover'ları çalışıyor. Ve bunun altında artık diğerlerini de verebilirim. Evet, SVG'de bir transform tanımlayacağız. Rotate vereceğiz buradan. Ve burada eksi 90 dek desek yeterli olacak bizim için. Ve ardından tekrardan title'a gelelim. Title tarafında da color olarak DS00 kullansın şimdilik. Bunu da değiştirelim sonrasında. Ve content olarak da buna height şimdilik 100 verebiliriz arkadaşlar. 100 piksel. Ve bakalım çalışıyor mu bizim için. Harika, çalışmıyor. Sebebine bakalım hemen. Akordeon içerisinde yaptığımız bir hata var mı? Tabii ki de var. Çünkü div'e on toggle'ı vermemişiz arkadaşlar. On click durumunda toggle'ı çalıştırmasını söylüyoruz. Buradan bakalım şimdi. Evet, harika bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda bir de değerlerini SVG'nin düşürebilirmişiz. Şöyle 15'e 15 piksel gayet yeterli olurmuş. Evet, süper. Şimdi şöyle bir renk oluşumu gördük ve ardından evet text kısmına da font size olarak 14 piksel verelim buna ve color olarak da DS00 verelim. Evet, biraz daha iyi durmaya başladı ve ardından şuradaki padding'i de yazamamışım. Onu da düzelteyim. Evet, şimdi harika gözüküyor arkadaşlar. Bakalım bizim için çalışıyor mu? Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi dilersek bu açıldıktan sonra buranın rengini biraz daha açabiliriz. Nasıl yapalım bunu? Şöyle şu kadar sanırım yeterli. Mesela 896 dedim ben. Siz buna direkt 900 de diyebilirsiniz. Biraz daha renk şeyi olsun. Ve bu text tarafına da biraz daha font weight'ini yükseltebiliriz. Mesela 500 desek nasıl olur? Evet, harika. 500 de dedik. Süper. Evet arkadaşlar. Akordeon komponentinin stillerini de tamamladık. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Evet, akordeon komponenti bu kadardı. Gayet güzel bir komponent oldu. Hem dışarıdan datalarıyla kontrol edebildiğiniz. Daha birçok mutlaka yapmamız gereken şey vardır ama basit düzeyde bu kadar diyebilirim aslında. Kendi projenize göre bunu mutlaka ayarlarsınız siz de. Eğer video sizin için yararlı olduysa videoya beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.